Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, цин ӕмӕ маст ӕмдзу кӕнынц. Фӕстаг цалдӕр боны хъусынгӕнинӕгтӕ уымӕн ӕвдисӕн. Иуырдыгӕй, бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ цин кӕнынц, бӕстыхӕйтты лифттӕ кӕй баивдзысты, ууыл, иннӕрдыгӕй та райхъуыст информаци, Тӕмисчъы санаторийы цалдӕр адӕймаджы цӕмӕйдӕр кӕй фӕхъӕстӕ сты ӕмӕ рынчындонмӕ кӕй бахаудысты, уыцы хабар. Дыууӕ цауыл дӕр а изӕр бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кӕддӕриддӕр бирӕ лыггӕнинаг хъуыддӕгтӕ вӕййы. Абон се ппӕтыл нӕ аххӕсдзыстӕм, фӕлӕ бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм иу хъуыддагыл. Бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты цард ӕнцондӕр чи кӕны, ахӕм техникон фӕрӕзыл. Абон не студимӕ ӕрбацыди Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Хадыхъаты Алан. Алы боны гӕс нӕм цӕуы. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ бирӕтӕ цин кӕнынц, нӕ хӕдзӕртты нын лифттӕ баивдзысты, зӕгъгӕ. Сусӕг дӕр нӕу, хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг баныхас кодта егъау куыстуӕттӕй иу разамонӕгимӕ ӕмӕ баныхас кодтой ууыл, ома ацы азы кӕронмӕ, дыууын мины дыууын фыццӕгӕм азы кӕронмӕ республикӕйы баивдзысты 100 лифты. Ацы бонмӕ республикӕмӕ ссыд, ӕрластой 35. Истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн? Рӕдигӕ ницӕмӕй фӕкодтай, тынг Куыд дихгонд цӕудзысты 100 лифты, афтӕмӕй та республикӕйы ӕрмӕст горӕты сты 700, ивинаг дзы 305, республикӕйы 100 фылдӕр, нӕ? 800 лифты. 800. Ныр цы 100 лифты баивдзысты, уыдон цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзардзысты хӕдзӕрттӕ? Фыццагдӕр, Жан, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы, уӕхӕдӕг ӕй уынут, цы уавӕрты бахаудысты уыцы лифтытӕ, мӕнӕ куы фӕдзурынц, сӕ срок эксплуатаци кӕй хонынц, уже бирӕтӕм фӕци. Мӕ тӕссаг уртӕккӕ. Ер адӕймаг куы сбады зӕронд лифты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсгӕ дӕр фӕкӕны, миййаг ӕм куы баззайӕм, миййаг куы рхауын. Мӕ ёй тыххӕй мах нӕ министрад архайы ёй тыххӕй дӕр, фӕлӕ ацы лифтытӕ фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын ӕмбӕлы нӕ республикӕйы сӕрдар Сергей Иванович Меняйло баныхас кодта нӕхи ирон лӕппуимӕ Дзиуаты Алыксандримӕ, хицауадӕй чи ййафы, йӕхи Карачаровский механический завод чи у, ӕмӕ лӕвар нын бакодтой Йосы сӕдӕлифты. Абон, абонмӕ гӕсгӕ уже ӕрхӕццӕ нӕ республикӕмӕ схӕццӕ сты уже 35 лифты, нӕ? Ӕмӕ машинӕтӕ фӕд-фӕдыл чи цӕуынц, уыдон уӕгъд кӕнӕм ӕмӕ сын специальный площадкӕ ссардтам бынат Пашковскийы уынгыл центральный распределительный пункт подстанци чи хоны, Динамӕйы бакомкоммӕ чи у. Ӕмӕ йом сӕ суӕгъд кодтам. Ӕмбырд уал сӕ кӕнут. Ӕмбырд уал сӕ кӕнӕм, фӕлӕ дзы уже бынат уым нал и. Йӕ комплектующий чи сты, уыдон фылдӕр бынат ӕййафынц. Мӕнӕ лифтовый кабинеттӕ кӕй хонынц, уымӕй фылдӕр сты. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ федтам, цы стыр контейнерты сӕ ӕрбаласынц, уый. Йӕ направляющий детальтӕ иууылдӕр ем сты. Дыккаг бынат уыдзӕн мӕнӕ горсет нын кӕм уыди, Даваторы уынгыл. Ем дыккаг бынат нын уыдзӕн. Ӕвӕрын сӕ кӕд райдайдзыстут, Алан? Ӕвӕрын сӕ райдайдзыстӕм иннӕ къуыри уже райдайӕн. Афтӕ тагъд, нӕ? Монтажниктӕ дӕр схӕццӕ уыдзысты ӕмӕ сӕ райдайдзыстӕм. Мӕ Йосы сӕдӕ лифтӕй Минздравы объекттӕм хаудзӕн аст лифты. Аст. Аст лифты Минздравы объектӕн. Мӕздӕджы районмӕ хаудзӕн ӕртӕ лифты. Иу лифт дзы поликлиникӕйы вӕрдзысты, Мӕздӕджы поликлиникӕйы, дыууӕ та дзы рынчындоны, больницӕйы дыууӕ лифты. Дарддӕр фондз лифты хаудзӕн ам горӕты Дзӕуджыхъӕуы иу дзы лифт уыдзӕн фыццаг поликлиникӕйы, иннӕ цыппар та уыдзысты ӕвдӕймаг поликлиникӕйы. Бамӕ чи ис? Фӕйнӕ лифты дзы баивдзысты уыцы поликлиникӕтӕ, уымӕн ӕмӕ дыууӕ сты. Иу дзы нырма йӕ дзӕбӕх у. Фыццаг поликлиникӕйы дыууӕ лифты мӕ дзы иу дзӕбӕх у, иннӕ та уже ивинаг у. Ӕвдӕм поликлиникӕйы та иуылдӕр цыппар ивдзыстӕм. Цыппар дӕр, Цыппар дӕр, о. Мӕйыл архайӕм ӕртӕккӕ, ӕнхъӕлмӕ Ӕдӕппӕтӕй та программӕ, уыцы лифтытӕ ныртӕккӕ мах ивӕм федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ иугӕр 800 сты, нырма уал сӕдӕйы кой кӕнӕм, уӕд иннӕтӕ та кӕцы мгъуыдмӕ хъуамӕ баивӕм? Кӕцы азмӕ? Иннӕтӕ дӕр виппайды сӕ нӕ баивдзыстӕм, фӕлӕ пъланмӕ гӕсгӕ мах ӕртӕккӕ 35 лифты хъуамӕ баивӕм мӕнӕ ацы азы кӕронмӕ. Дарддӕр та йӕ гыццыл раздӕрӕй мах абон ӕмбырд куы уыди нӕ министрады, уый уынаффӕ дӕр кодтам ӕмӕ Йосы программӕ чи у, капремонт программӕ чи у, Уыдоныл мах архайӕм не ппӕт дӕр, администрацитӕ дӕр, горӕты администраци дӕр, нӕ министрад уыдон дӕр ӕмӕ уынаффӕ кӕнӕм афтӕ, ӕмӕ капремонты программӕ ӕхца куыд ӕмбырд кӕнынц ТСЖ-тӕ ӕмӕ управляющий компанитӕ, уымӕ гӕсгӕ мах кӕндзыстӕм пълан. Гыццылӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм нӕ? Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй иу лифт баивыны аргъ сысты 2 200 000 сомы. Иттӕг раст у. Уый йӕ лифтӕн йӕхи аргъ ӕмӕ йе вӕрӕггаг. Нӕ? Куыстытӕ цӕуынц къуыримӕ нӕ баивдзынӕ нӕ иу лифт мӕйы бӕрц. Ну, къуыримӕ нӕ баивдзыстӕм, фӕлӕ ивгӕ дӕр ӕй куы бакӕна, уӕд фӕлӕ йӕ документытӕ чи сты, йӕ документытӕ чи сты, уыдон архайын хъӕуы. Федералон службӕ Ростехнадзор чи у, уый хъуамӕ фена йӕ проект, йӕ решенитӕ, йӕ документ, йӕ паспорт куыд у. Ӕмӕ и фӕстӕ бар ратты, акт ныффыссы, бӕззы кусынмӕ, пайда кӕнынмӕ ӕви нӕй. Иуылдӕр бирӕ рӕстӕг, иуылдӕр бирӕ рӕстӕг. Куы дзы ссары нарушенитӕ, нӕ, уӕд ратты иу гыццыл ма рӕстӕг, ӕмӕ сӕ куыд сраст кӕной, иуылдӕр рӕстӕг вӕййы. Виппайды афтӕ нӕ рауайы, иттӕг раст куыд рауайы, фӕлӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы вӕййы, техникон хабӕрттӕ. Ома, ды уӕддӕр уыцы хъуыддӕгтӕ хуыздӕр зоныс. Цас рӕстӕгмӕ сӕвӕрӕн ис лифт, цӕмӕй дзы пайда кӕнӕн уа? Ну, бригадӕтӕ иу цалдӕр куы уой, уӕд тагъддӕр уыдзӕн. Тагъд кусынц, нӕ? Ӕрдӕбон Иу дӕс аргъы боны кой хъӕудзӕн, 10 боны хъӕудзӕн иу лифтӕн. Уый хорз у. Ӕрдӕбон аргъы кой хуымӕтӕджы не скодтон дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй йӕ чи нӕм кӕсы, уыдон ӕмбарой. Ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ лифтытӕ сывӕрдзысты ӕфстау. Ома, лифтытӕ сывӕрдзысты 100 хӕдзары, фыццаградон 35, нӕ? Нырма уал, стӕй лифты аргъ ӕмӕ йе вӕрӕггаг чи у, уыцы фиддонтӕ исдзысты бындурон цалцӕджы фондӕй. Афтӕ у, ома адӕмы фидын хъӕудзӕн, капремонт кӕй хонынц, бындурон цалцӕг, уымӕн. Ну, ӕртӕккӕ дын лӕмбынӕг нӕ зӕгъдзӕн уыцы хабар, фӕлӕ ацы лифтытӕ нын лӕвары бакодтой. Лӕварӕй. О. Фӕлӕ Кӕнгӕ дӕр сӕ лӕвар кӕндзысты? Кӕнгӕ сӕ лӕвар нӕ уый монтажниктӕн фидын хъӕуы. Уӕдӕ уый тыххӕй мах ӕмбырд нӕм ӕрцыди ӕмӕ уынаффӕ дӕр рахастам, фӕлӕ уыцы уынаффӕ нырма кӕрӕй-кӕронмӕ нӕма рацыди. Мӕнӕ лифт ремонт теттӕ чи сты, мӕнӕ нӕхи организацитӕ, эксплуатаци чи кӕнынц лифтытӕ, уыдон дӕр махмӕ уыдысты. ТСЖ-тӕ, управляющий компанитӕ дӕр махмӕ уыдысты. Мӕ ёй тыххӕй уынаффӕ хъуамӕ кӕрӕй-кӕронмӕ рахӕссӕм. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, ме мкусӕг систа сюжет, стӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуаси. Адӕмӕн сӕ цард ӕнцондӕр чи кӕны, уыцы техникон фӕрӕзтӕй иу у лифт. Автоматикон системӕйы руаджы фыццаг уӕладзыгӕй хъӕугӕ бынатмӕ тынг тагъд бахӕццӕ уыдзынӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг алы хатт ӕнцонӕй нӕ бафты. Уӕдӕ фаллаг Климочы иу дӕс азы афтӕ дыууӕ лифтӕ нӕ кусынц, нӕ кусынц. Айдӕр иу хатт уӕрӕх рӕсугъд. Мӕ мӕнӕ рынчын адӕймаг ӕмӕ къахкуырдты кӕнын хъӕуы. Уырдыгӕй ардӕм, уым уыдысты ӕмӕ та фӕстӕмӕ ардӕм ӕмӕ та уыцы хъӕуы. Черчесты Зауырбеджы куыддӕр лифтыл цӕуын бахъӕуы, афтӕ йӕ маст йӕ хъуырмӕ свӕййы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвдӕм поликлиникӕмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдон зындзинӕдтимӕ арӕх сӕмбӕлынц. Афтӕмӕй та се ппӕт ӕнӕниз кӕм вӕййынц ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон асинтыл уӕлӕмӕ схизын нӕу. Дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ фыццаг хатт чи ӕрбафты, кӕнӕ тыхст чи вӕййы, уыдон цӕмӕй лифтӕй спайда кӕной, уый тыххӕй уал сӕ бахъӕуы цалдӕр лифтӕй чи кусы, уый ссарын. Ныртӕккӕ нӕм кусы ӕрмӕстдӕр дыууӕ лифты. Иннӕ дыууӕйы куыст цалдӕр азы размӕ баурӕдтам, уымӕн ӕмӕ сӕ уавӕр тынг ӕвзӕр уыдис, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Техникон регламентмӕ гӕсгӕ, лифтӕй 35 азӕй фылдӕр пайда кӕнӕн нӕй. Ӕвдӕм поликлиникӕйы чи ис, уыдоныл та 34 азы цӕуы. Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ дӕм куы нӕ уа, уӕддӕр зын бамбарӕн нӕу, сӕ уавӕр хуыздӕрхъуаг кӕй у, уый. Уӕлӕмӕ кӕнӕ дӕлӕмӕ цӕугӕйӕ бирӕтӕ ахъуыды кӕнынц, цымӕ хъӕугӕ уӕладзыгмӕ бахӕццӕ уыдзынӕн. Ныфс нын бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы нӕ лифттӕ нын кӕй баивдзысты, уымӕй. Кӕд, уый бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ афӕдзы кӕронмӕ лифттӕ иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты. Лифттӕ адӕмӕн сӕ цард цас ӕнцондӕр кӕнынц, уыйас сӕ бон зиан ӕрхӕссын дӕр у. Зӕронд лифтӕн асӕттынӕй тӕссагдӕр у. Арӕх адӕм кӕй дуӕрттӕ бахойой, уый зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц ӕмӕ дзы кӕнӕ тӕрсгӕ-ризгӕйӕ сбадынц, кӕнӕ сӕ бынтондӕр нал фӕпайда кӕнынц. Ахъуыдыйаг фарста. Саулаты Дзерассӕ, Будайты Алыксандр, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг, Дзерассӕ. Ӕрдӕбон цы рмӕгмӕ бакастыстӕм, Алан, дӕхӕдӕг дӕр ӕй бафиппайдтай, лифтытӕн сӕ фылдӕр, се ппӕт нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон загътам, ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ивинаг сты 800. Уыдонӕй мӕнӕ износ кӕй хонынц уырыссагау, ома се мгъуыдӕй фылдӕр чи бакуыста, уыдон сты сӕ рӕстӕмбис, 305. Фӕлӕ ма йӕ куыд зонын, афтӕмӕй сымах ведомство ӕмӕ ӕппӕт структурӕтӕ бакуыстой ӕмӕ сарӕзтат номхыгъд, фыццаградон, ӕппӕты фыццаг баивын кӕм хъӕуы, уыцы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ объекттӕ. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд сты 140 лифты. Сӕ фылдӕр горӕты ӕви районты? Районты уыйбӕрц не сты, фӕлӕ горӕты кӕцы районты? Город. Уӕхӕдӕг ӕй раздӕр нӕ зонут, хӕдзӕрттӕ куы арӕзтой, фӕндзай этаж уӕлдӕр куы уа, уӕд хъуамӕ по СНИП, СНИП зӕгъгӕ, строительные нормы и правила и ГОСТы шестой этажӕй фылдӕр уже куы уа хӕдзар, уӕд хъуамӕ лифт уа. О. Мӕ раздӕр-иу пятиэтажкӕтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ девятиэтажкӕтӕ йеддӕмӕ ницы уыди. Дарддӕр уже райдыдтой 12 этажы, БАМ-ы райдыдтой 12 этажы. Ӕртӕккӕ та федтай, новостройкӕтӕ чи сты, ног хӕдзӕрттӕ чи аразынц, ног планмӕ гӕсгӕ, ног проектмӕ гӕсгӕ, уыдон уже вӕййынц ӕхсӕз, авд этажы, аст этажы. Афтӕ дыууӕрдӕм фӕкӕнынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цы лифтытӕ уадзынц, уыдон сты мӕнӕ ныры рӕстӕгмӕ гӕсгӕ конд сты. Электроникӕ, автоматикӕ, уыдон бирӕ хуыздӕр сты ӕртӕккӕ. Фидардӕр. Ӕмӕ афтӕ куы фӕдзурыс, антивандальный дӕр чи вӕййы, уыдон дӕр афтӕ сты. Ӕмӕ уӕддӕр Абонмӕ гӕсгӕ, ацы передачӕмӕ гӕсгӕ куырдиат мӕм ис нӕ адӕмы горӕты чи цӕры, республикӕйы районты дӕр чи цӕры, уӕхимӕ ӕркӕсут ӕмӕ халынӕй нӕ хъӕуы лифт. Миййаг куы ныссадза адӕймаг, уӕд тӕрсгӕ дӕр фӕкӕны ӕмӕ хойын райдайы, дуӕрттӕ сӕттын райдайы. Ӕртӕккӕ ног лифтыты ис связь. Телефон, телефоны хызӕн передатчик диспетчермӕ дзуры, мӕ 10-15 минут фӕсте ӕрбацӕуы монтер ӕмӕ Аиварс кӕны хъуыддаг, нӕ? Фӕлӕ горӕты районтыл дзурын райдыдтам ӕмӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнон. Фылдӕр БАМ кӕй хонынц, уыцырдыгӕй ивинаг сты лифттӕ? Ну, в основном о, Зӕронд хӕдзӕртты. Зӕронд хӕдзар. Мӕнӕ панельнити сты, девятиэтажкӕтӕ. Хӕдзӕртты кой дӕр скодтай ӕмӕ дӕхӕдӕг бафиппайдтай, ома ныртӕккӕ цы арӕзтад цӕуы, уыдон вӕййынц ӕхсӕз-авд уӕладзыджы. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ахъуыдыйаг у, цавӕр хӕдзӕрттӕ хуыздӕр у амайын, фондз-ӕхсӕз уӕладзыджы ӕви фараст, 12, 16 бӕрзонд? Ну, нӕ архитекторты ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр зонынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Дӕ хӕдзарады куыстмӕ гӕсгӕ? О, авд, аст этажы. Ой, хуыздӕр уаид. Ӕмӕ уӕддӕр лифттӕ хъӕуынц, нӕ? Уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уӕхӕдӕг ӕй нӕ зонут, мӕнӕ нӕ хистӕр адӕм чи сты, мӕнӕ пенсионертӕ кӕй хонӕм, уыдонӕн тӕригъӕд фӕкӕн. Сӕ лифт кӕсӕтты, уӕд дзурынц махмӕ дӕр. Цы кӕнӕм, уже цалдӕр бон нӕ лифт нӕ кусы, мах та ӕддӕмӕ дуканиты ӕддӕм дӕр цӕуын хъӕуы, мӕ нӕ бон нӕу. Ӕппӕт ацы фарстатыл дзургӕйӕ ма уӕддӕр адӕймаг цӕуыл ахъуыды кӕны? Ис нӕм, уый хорз у, лифты хӕдзарад, ис нӕм, чи сӕ цалцӕг кӕны ӕмӕ сӕ монтаж чи кӕны, чи сӕ сфидар кӕны, уыдон. Фӕлӕ специалисттӕ та кӕм цӕттӕ кӕнӕм? Нӕхимӕ ис ахӕм хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ ӕви цы техникон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдонӕй пайда кӕнӕн ис лифты хӕдзарады дӕр, ома сӕрмагонд ахуырад нӕ хъӕуы? Уӕр мӕнӕ гыццыл раздӕр куы загътон, лифт ремонт чи у, мӕнӕ махмӕ цы организацитӕ сты, нӕ, цалдӕр сты, ӕмӕ дзы узкий специалист кӕй фӕхонынц, нӕ, ахӕмтӕ дзы бирӕ нӕй. Ӕмӕ ёсы адӕмы ахуыр кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ арвитӕм мах Ставропольмӕ, Краснодармӕ, Ростовмӕ. Ӕмӕ ём ахуыр кӕнынц, фӕлӕ фаг нӕ кӕнынц уӕддӕр. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ фарстон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай, нӕ? Иугӕр ныртӕккӕ кусӕг дӕсныйӕдтыл дзурӕм ӕмӕ гом кӕнӕм ног факультеттӕ, ног дӕсныйӕдтыл ахуырад, уӕд кӕд мыййаг уый дӕр ахъуыдыйаг у ӕмӕ иуӕй-иу ахуыргӕнӕндӕтты уыцы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнын ам нӕхимӕ? О, мӕнӕ Минобразовани кӕй хонӕм, уый нӕм ӕрбарвитынц азӕй-азмӕ гӕххӕтт, цавӕр специалисттӕ фаг нӕ кӕнынц. Мӕ мах дӕр ныффыссӕм, сварщик кӕй зӕгъай, монтерӕй, электромонтерӕй, автоматикӕ, релейный защита теттӕ тӕккӕ фаг не сты. Нӕ министрад уый тыххӕй кусынц мӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ йодон дӕр тӕккӕ бахаудзысты уыцы списокмӕ. Мӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм нӕ специалисттӕ именно афтӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у. Ӕнӕмӕнгӕй, о. Ӕмӕ ма нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн ахӕм гыццыл хатдзӕгты хуызӕн скӕнӕм. Ацы азы кӕронмӕ баивдзыстӕм 100 лифты, нӕ? Ӕви уал 35? Цас аххӕсдзыстӕм? Ну, аххӕсдзыстӕм, нӕ бон суа, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕмӕ монтажный бригадӕтӕ цал уыдзысты. Мах бригадӕтӕ не сты. Уый та ногӕй специалисттӕм ӕрдӕбон кӕй дзырдтам, уый, нӕ? Иттӕг раст, о. Ӕдӕппӕтӕй программӕ, лифтӕ баивыны программӕ сфидар кодтой 2038 азмӕ, ӕмӕ республикӕйы цы 800 ивинаг лифты ис, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацы ӕмгъуыдмӕ баивдзысты. Иттӕг раст у. Ӕмӕ ма дӕ уӕдӕ афӕрсон, ӕххӕсдзыстӕм? Ацы лифтытӕ нын балӕвар кодтой. Иннӕ 700 та? Ахӕсдзыстӕм, сабыргай, сындӕггай сӕ скӕндзыстӕм иууылдӕр. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, ай нын лӕвар скодтой, мӕ Хуыцау табу, ахӕм лӕвӕрттӕ нын арӕхдӕр куыд кӕной, фӕлӕ мах дӕр нӕхӕдӕг хъуамӕ кусӕм уый тыххӕй. Ӕмӕ фыццагдӕр иу хатт ма зӕгъын, нӕ бон цы уа, нӕ бон цы уа, архайдзыстӕм, тагъддӕр сӕ куыд аивӕм, не ппӕт дӕр. Иу хатт ма зӕгъын, тӕссаг у, йӕ срок кӕмӕн фӕци уже йӕ службӕйы срок, уымӕн уже тӕссаг у. Мӕ федералон службӕ Ростехнадзор уый ивар кӕндзӕн мах. Штраф ивар кӕндзӕн ӕмӕ афоныл сӕ куы нӕ баивӕм, уӕд худинаг дӕр уыдзӕн нӕ хистӕр адӕмӕй. Худинаг дӕр уыдзӕн, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕд фыдбылызмӕ дӕр бирӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ уымӕй бахизын хъӕуы. Ӕмӕ ма иу фарста. Лифттӕ куы баивӕм, уӕд уый адӕмы фиддонтыл фӕзындзӕн? Уӕдӕ. Куыдӕй? Ну, адӕм, адӕймаг дӕхӕдӕг ӕй зоныс, лифт, ӕрмӕстдӕр лифт нӕ, фӕлӕ свет куы нӕ вӕййы, дон куы нӕ вӕййы, хъарм куы нӕ вӕййы, лифт дӕр куы нӕ куса, уӕд тыхсын райдайы. Ӕмӕ уый тыххӕй мах не ппӕт дӕр хъуамӕ бацархайӕм. Администрацийы горӕт дӕр, нӕ министрад дӕр, не мкусджытӕ ӕмӕ нӕ коммуналон службӕ чи кӕны, уый тыххӕй иумӕ ӕртӕккӕ уый размӕ дын гыццыл куы загътон, мӕнӕ ӕрхӕццӕ вӕййы уже зымӕгон цӕттӕ куыд кӕнӕм, уый хабар дӕр тӕккӕ архайӕм ӕмӕ не ппӕт дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ бацархайӕм мӕнӕ комфортный условий кӕй хуыйнынц, адӕмӕн уый куыд раттӕм, ахӕм. Уый хорз у, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг Иуӕй-иу йӕ авналӕнтӕ уыйбӕрц не сты, ӕмӕ алчи йӕ капекк нымайы, нӕ? Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, цас фӕзындзӕн, куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн фиддонтыл? Иу цас фӕфылдӕр уыдзысты? Уый, Дыууӕ, фондз, 10%. Жанна, уый хабар дын зӕгъдзынӕн ӕмӕ ис нӕм тарифный службы, нӕ? Региональная тарифная служба по тарифам. Ӕвӕццӕгӕн, ё фарстад уыдонмӕ хауы мӕ уыдон хъуамӕ дзуапп радтой. Хорз, иннӕ хатт уӕд бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уе ппӕт дӕр ам не студийы ӕрбатымбыл уат, ӕрбамбырд уӕм, ӕмӕ уӕд бӕстондӕр ӕмӕ биноныгдӕрӕй ӕндӕр фарстатыл дӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Дӕуӕн та бузныг, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ ӕхсызгон хабар кӕй фехъусын кодтай, уый. Мӕхимӕ та ма, ӕвӕццӕгӕн, Аланы загъдау курдиат ис. Иугӕр не хсӕн разындис ахӕм адӕм ӕмӕ нын ахӕм зынаргъ ӕмӕ хорз лӕвӕрттӕ чи кӕны, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр гыццыл бацауӕрдын хъӕуы ӕмӕ цы лифтытӕ баивдзысты, уыдон ногӕй фылдӕр рӕстӕг куыд фӕлӕууой. Ныр та уал уыдзӕн рекламӕ, стӕй фембӕлдзыстӕм ногӕй не студийы. Нырма ныр чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъын уӕ изӕр хорз ӕмӕ дарддӕр кӕсут программӕмӕ изӕры радмӕ. Нӕ программӕйы райдиан куыд фехъусын кодтон, афтӕмӕй цалдӕр боны размӕ райхъуысти ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, санаторий Тӕмисчы цалдӕр адӕймаджы цӕмӕйдӕр фӕхъӕстӕ сты ӕмӕ бахаудысты рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ сын сӕ уавӕр бӕрӕг кӕнынц дохтыртӕ ӕмӕ хъуыддаг та ӕвзары Слестгӕнӕн комитет ӕмӕ прокуратурӕ. Фӕлӕ хъуыддагыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕнынмӕ не студимӕ ӕрбахуыдтам цалдӕр адӕймаджы. Фыццаджыдӕр Касаты Аслӕнбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон центры национ хъомылады хайады разамонӕг. Томайты Роксана, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады пресс-секретарь ӕмӕ Гӕззаты Валентина, Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы директор. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕрдӕбон цы цау кой ракодтон, уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг дӕр хорз зонут, фехъуыстат ӕй, сӕмбӕлдыстут, уӕхинымӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, аныхас кодтат. Ӕмӕ фыццаджыдӕр Роксана фарста дӕумӕ. Мах Кӕддӕриддӕр фӕцин кӕнӕм сӕрдыгон фӕлладуадзӕн кампанийыл, сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад суадздзысты, се нӕниздзинад фӕфидардӕр кӕндзысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ацы хатт афтӕ рауад, ӕмӕ се нӕниздзинад, чи зоны, фӕфидардӕр кодтой, фӕлӕ кӕмдӕр иу гыццыл фӕцудыдта. Цӕмӕн афтӕ рауад? Куыд зонӕм мах, афтӕмӕй абон рынчындонмӕ бахаудысты фараст сывӕллоны. Уыдон улӕфыдысты санаторий Тамискъы. Санаторий Тамиск у ООО «Курорты Осетии» бӕрны. Сӕрдыгон кампанийы райдианмӕ санаторимӕ уыдис ӕппӕт гӕххӕттытӕ цӕстдард органтӕй, ӕмӕ уыдон лӕвӕрдтой кусыны бар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныры рӕстӕг цӕмӕн ӕрцыд уыцы хабар, уый нӕ бон нӕу зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма ис. Бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма ис, ӕмӕ фӕдӕвзарӕн куы фӕуа, уӕд йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ мах дӕр зондзыстӕм, цы рцыдис, мӕ хабар цӕй мидӕг ис. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Аслӕнбегмӕ дӕр фарста радтон, ды дӕр лагеры кусыс ныртӕккӕ Урсдоны. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Тӕмискъ ӕмӕ сымах куы абарӕм, уӕд о, ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц слестгӕнӕн органтӕм, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ адӕймаг истӕмӕй куы фӕхъӕстӕ вӕййы, уӕд цӕй уылты хӕринаг кӕнӕ дон? Куыд арӕх бӕрӕггонд цӕуынц доны сыгъдӕгдзинад ӕмӕ хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад? Лагерты. Лагерты ныридӕгӕн мӕнӕ цалдӕр бон размӕ махӕн нӕ лагеры куыст фӕцис, уымӕн ӕмӕ зыдтӕн лагерь Хохаджы разамонӕг. Нӕ куыст кодтам пансионат Урсдоны территорийы. Фӕлӕ уым ма уыдис иу лагерь, уый та хуындис Урсдонмӕ, махимӕ, фӕлӕ уым дӕр хицӕн разамонӕг, ӕз дӕр хицӕн разамонӕг, уым уыдис Олана, ам та ӕмӕ-иу алы бон дӕр сывӕллӕттӕн-иу хӕринаг столовыйы куы ӕвӕрдтой, ды скъладӕй куы истой, уӕд ӕй Олана дӕр зыдта, ӕз дӕр ӕй зыдтон. Сывӕллӕттӕн цы хӕринаг дӕтдзысты, уый райсомӕй, сихорӕй, изӕрӕй, аходӕны ӕмӕ фӕсхсӕвӕр. Закладка хуыйны, уырыссагау закладка пищи. Ӕмӕ-иу ӕй зыдтон. Кӕцӕй йӕ райста, куыд ӕй райста ӕмӕ йӕ цы уавӕры фыцынц, уый. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сугумӕ нӕ кастӕн, агмӕ нӕ кастӕн, фӕлӕ кӕд комкоммӕ сӕм нӕ цыд, уӕддӕр мӕ цӕст хастон. Ӕмӕ пъовыртӕ та сӕхӕдӕг цы уавӕры сты. Сӕ къухты сыгъдӕгдзинад, сӕ сӕрыл худ ис, сӕ уӕлӕдарӕс цы хуызӕн у. Стӕй бирӕ аразгӕ дӕр у сӕйраг пъовырӕй. Йе Урсдоны сӕйраг пъовыр Мсойты Маринӕ хуыйны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, мӕ йӕ номӕй рӕдин, Иумӕ дыууӕ хатты йӕ нӕ фӕхатыдтон йӕ кусджытимӕ, ома хъӕрсыл нӕ кодта, фӕлӕ ахӕм ӕндӕр хуызы ныхас кодта, ома Карздӕр? Карздӕрӕй, ома къаддӕр дӕр ма кӕмӕн уыд ӕмӕ иннӕтӕй фылдӕр дӕр ма кӕмӕн уыд. Ӕмӕ уый дӕр бирӕйыл дзурӕг у. Ома столовыйы кусджытӕ хъуамӕ алы сывӕллонмӕ дӕр иу цӕстӕй кӕсой. Мамӕ, дӕу дӕ фӕрсон, хӕринаг та уын хойраг кӕцӕй ластой? Никӕцӕй. Уӕхӕдӕг цӕлхӕдтат? Мӕ уый закуптӕ кӕм кодтой, уый нӕ зонын. Фӕлӕ-иу скъладӕй-иу сӕ рахастой, махӕй уыдтам скъладӕй куыд хӕссын цыдтӕ ӕмӕ уый. Ер закуп кӕм кодтой, уый нӕ зонын. Ер нӕ ныхас дарддӕр цӕмӕй акӕнӕм, Валентина, дӕу дӕр афӕрсон. Уӕвгӕ, цалдӕр азы размӕ сфидар кодтой уынаффӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаг уа скъолаты. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, уӕд уыцы рӕстӕг куыста комбинат школьного питания, зӕгъгӕ. Ныр дӕр кусы? Ныр дӕр кусы. Мах хойраг иууылдӕр исӕм скъолаты, горӕты цы скъолатӕ ис, 43 сты. Ӕмӕ алы скъола дӕр хойраг исы уыцы комбинатӕй. Уым комбинаты сӕхимидӕг ис дохтыр, хойраджы хӕрзхъӕддзинадмӕ чи кӕсы, ахӕм. Ӕмӕ ӕз тынг ӕнӕмӕт вӕййын, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, тынг хӕрзхъӕд хойраг нӕм ӕрбахӕссынц, ӕрбаласынц алы хатт дӕр, алы бон дӕр сӕумӕраджы нӕ хӕрӕндоны кусджытӕ сӕ бынаты вӕййынц, ӕрбацӕуынц, ӕрбаласынц уыцы хойраджытӕ ӕмӕ сӕ ӕз дӕр сбӕрӕг кӕнын дохтыр нӕм ис скъолайы, нӕхи дохтыр дӕр ӕнӕмӕнг бацӕуы, ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕны, йӕхӕдӕг дӕр хӕринаг куы сцӕттӕ вӕййы, уӕддӕр дзы ацаходы ӕмӕ йӕ фӕзоны, цӕхджын у, нӕу. Ну, цал азы кусӕм, мӕ нӕ нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ гъер мах скъолаты ахӕм хабар ӕрцӕуа. О, гъер мӕнӕ бӕлвырд ме скъолайы иунӕг сывӕллон дӕр никуы ницӕмӕй фӕхъӕстӕ и. Иууылдӕр райгонд вӕййынц. Ер сымах дӕр афӕрсон, сымах лагеры исчи бӕрӕг кодта хӕринаг, цӕттӕ хӕринаг? Дохтыр. Дохтыр. Дӕумӕ гӕсгӕ тӕмисчы уыди уый? Уыцы фӕткӕвӕрд ӕмӕ дохтыр бӕрӕг кӕна. Уымӕн ӕмӕ мах куы дзырдтам Тӕмисчы санаторийы разамонӕгмӕ ӕмӕ курорты Осетийы хицаумӕ, уӕд не сразы сты дзуапп раттын. Нӕ скъолаты ис скъолаты хӕрӕндоны ма ис бракеражный журнал хонынц. Ӕмӕ алы бон дӕр уыцы журналы дохтыр, скъолайы дохтыр дӕр, стӕй хӕрӕндон хицау йӕхӕдӕг дӕр ӕнӕмӕнг фӕнысан кӕнынц, цы райстой ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинады тыххӕй бӕрӕггӕнӕн вӕййы ӕнӕмӕнг ӕвӕрд. Сӕвӕрынц, нӕ? Йе цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй ма нӕм ӕртӕккӕ бастдзинад ис Кокайты Артуримӕ. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг хӕстбарджын минӕваримӕ. Ӕмӕ кӕд миййаг сымахмӕ дӕр исты фарстӕ уа, уӕд табуафси. Артур, добрый день. Добрый вечер, добрый. Здравствуйте еще раз. Спасибо, что нашли время и пообщаться с нами в нашем эфире. Ну, тема нашего выпуска вам известна. Это ситуация, которая сложилась в Тамиске, отравление детей. А вы, как уполномоченный по правам ребенка, ну, мне кажется, самым прямым образом связаны с этим. Как вам кажется, понятно, что сейчас идет следствие, что идет обработка какой-то информации. Но как вам кажется, какие требования и нормы были нарушены? Вот мы только что говорили о том, были ли взяты пробы воды и пищи, и как часто это должно было бы происходить? Ну, добрый день всем участникам. Хотелось бы сказать, что касаемо именно Тамиской этой ситуации, да, действительно ситуация очень сложная. Благо, что с ребятами все хорошо, надеюсь, будет. Но, тем не менее, мы вот, допустим, в рамках деятельности нашей комиссии межведомственной по организации летнего отдыха проводим регулярно такие мероприятия. То есть у нас есть рабочая группа, которая принимает эти лагеря, они проводят эти мероприятия в регулярной основе. И, скажем так, там туда входят и надзорные органы различные, и Роспотребнадзор, и правоохранительные органы, которые осуществляют контроль, да, то есть за ЧОПами и прочим. Но тем не менее, в любом случае, как бы эта проблема действительно в некоторых учреждениях бывала. У нас тоже такие сигналы поступали, но не касаемо именно летних лагерей. образовательных организаций у нас такие сигналы были. Но действительно нужно более ответственно относиться к этому. Это здоровье детей. И мы со своей стороны тоже эту работу проводим, но, к сожалению, вот такие ситуации происходят. Но пробы были взяты, они берутся регулярно, и Роспотребнадзор это все контролирует. Поэтому как бы вот так. А я почему акцентирую именно на воде и пище? Потому что ситуация с водой в Алагире многим известна, да, из года в год там какие-то небольшие отклонения бывают. А поскольку предшествовало всему этому сезон дождей, ливни, множественные осадки, то не исключено попадание в водоемы, точнее в водопроводную воду, ливневых стоков. Может быть, поэтому, зная предысторию алагирской воды, может быть, стоило почаще брать пробу воды? Не, ну там есть определенный порядок, в соответствии с которым Роспотребнадзор эти функции выполняет. Ну, я не знаю, пока оценку не могу давать именно этому факту, да, то есть проводится проверка соответствующая. Но я думаю, что там же не один только этот Тамис был, да, условно. Там есть рядом лагерь, реабилитационный центр Тамис для детей. То есть это как бы тоже неоднозначно. Проблема была в воде или в чем-то другом. Угу. Еще такой вопрос. Сейчас идет следствие, но если будет какое-то решение вынесено, то кто будет отвечать за здоровье детей? Ну вот. Сейчас они все в средней тяжести. Да, я знаю, да, мы в курсе, мы ежедневно контролируем их состояние здоровья, но тем не менее отвечать будет тот, кто опять-таки допустил вот эти нарушения, и оценку даст, скорее всего, следственные органы, я уверен в этом. Угу. И опять-таки виновный будет определен ими. Еще такой вопрос. Мы сейчас говорим о ситуации, сложившейся с детьми, но те люди, которые были во главе организации времени пребывания там детей, это директор санатория и руководитель курорта в Осетии, они полностью проигнорировали нашу просьбу как-то осветить это в нашем эфире. Вы считаете это правильно и правомочны ли мы, допустим, как-то на них воздействовать? Потому что они несут ответственность за детей. Не, это понятно. То есть тут момент такой, что как бы в любом случае, естественно, они могли бы дать комментарий, да, но не посчитали нужным. Это, в принципе, средства массовой информации принудить это, в этом их не могут, но тем не менее, может быть, ввиду того, что проводится проверка по этим причинам, они пока от комментариев воздерживаются. Ну, я так думаю. Понятно. А каковы ваши личные действия будут в дальнейшем вот в связи с этой ситуацией? Ну, мы будем рассматривать вопрос о том, чтобы все-таки, наверное, изменить какой-то порядок определенный, который был, наверное, с годами утвержден, и вот эта системная работа все-таки более чаще осуществлять этот контроль, да, и надзор за качеством питания, надзор за питьевой водой и за условиями пребывания детей. Понятно. Спасибо вам большое, что уделили нам время и прокомментировали эту ситуацию. Спасибо и удачи вам в работе. До свидания. Роксана, дӕу дӕр афӕрсон. Ӕрдӕбон Артур дӕр мемӕ сразы ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын хуымӕтӕджы нӕ афарстон дон ӕмӕ хӕринаджы тыххӕй. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй кӕронбӕттӕны бафиппайдта, ома архайдзыстӕм арӕхдӕр, куыд бӕрӕг кӕнӕм доны сыгъдӕгдзинад дӕр ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр. Дӕу та цӕмӕн фӕрсын, уымӕн ӕмӕ сымах радих кӕнут ӕхца сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕгӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр цавӕрдӕр бӕрнондзинад хӕссут. Сывӕллоны арвыстай йӕ фӕллад уадзынмӕ, йӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ, ӕмӕ йын цы хца бафыстай, уымӕн чидӕр раст дзы не спайда кодта, афтӕ цы зӕгъӕм. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ бон у Сымах исты цӕстдард кӕндзыстут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм цӕстдард дарӕм ис межведомственный къамис кӕй фӕхонынц, уый. Уый йӕ цӕст дары нырма сӕрдыгон кампанийы райдиан алы организацийы дӕр бӕрӕггонд цӕуы, йӕ гӕххӕттытӕ цы уавӕры сты, санаторитӕ, лагертӕ цы уавӕры сты. Алы органтӕ сӕхи рдыгӕй фӕбӕрӕг кӕнынц. Уыцы цы сӕм хауы, уый нӕ. О, ӕмӕ уыцы иу афтӕ куы уа ӕмӕ кусыны бар ис уыцы уагдонӕн, уӕд къамис фӕбӕрӕг кӕны, бахӕссы йӕ реестрмӕ. Нӕ министрады сайт, официалон сайтыл ис фӕлладуадзӕн организациты реестр. Уырдӕм хаст ӕрцыдис 144 организацийы, уыдонимӕ санаторитӕ Миск дӕр. Ӕмӕ сӕрдыгон кампанийы райдиан уыцы организаци ӕппӕт дӕр иртӕстгонд ӕрцӕуынц, сӕ куыст куыд хъуамӕ кӕной ӕмӕ бахӕссынц сӕ реестрмӕ ӕмӕ сын вӕййы кусыны бар. Исты фаудзинад сӕм куы вӕййы, уӕд уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ сын кусыны бар радтой. Ахӕм цаутӕ арӕх не рцӕуынц, нӕ? Арӕх не рцӕуынц. Ныр цы рцыдис, уый нӕ бон раст дзуапп раттын нӕ бауыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ цӕуы слезт. Слезт у. Нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ мӕ та курдиат ис режиссертӕм, цӕмӕн уый дӕр фӕбӕлвырд кӕндзынӕн. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй дӕр нӕм ис Реуазты Анжелӕйы ныхас хӕринӕгты тыххӕй, ӕмӕ нӕ фӕндид иумӕ дӕр байхъусын, фӕлӕ йӕ цалынмӕ цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Валентина, дӕу хуымӕтӕджы нӕ фарстон, ома комбинат школьного питания скъолатӕн хӕринаг чи ласта, уыцы организаци йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтыл не ххӕссы. Ермана Тамискъ дӕр уымӕн ӕвдисӕн. Уый бӕлвырд информаци нӕу, фӕлӕ ахӕм ныхӕстӕ дӕр нӕм ӕрбайхъуысти, министрадӕн дӕр ӕй зӕгъын, иуӕй-иу рӕвдауӕндӕтты, иуӕй-иу скъолаты хӕринаг куы нӕ фаг кодта, уӕд-иу хӕринаггӕнджытӕ рауадысты дуканимӕ, кӕм карк ӕлхӕдтой, кӕм халсартӕ ӕлхӕдтой. Ахӕм цаутӕ уыдис, фӕлӕ сын ӕвдисӕнтӕ ӕртӕккӕ нӕ равдисдзынӕн. Фӕлӕ афтӕ хъус-хъус райхъуысти. Йер, зӕгъӕм, исты хойраг куы нӕ фӕфаг кӕны хӕрӕндоны, уӕд уӕ дохтыртӕ, уӕ хӕринаггӕнджытӕ цы самал кӕнут? Ахӕм хъуыддаг никуыма уыди. Цал азы кусын ӕмӕ ма мӕнӕ продукттӕ хойраг ма сфаг уа, зӕгъгӕ, уый никуыма уыди. Дыууӕ хатты нӕм ӕрбаластой ӕхсыр ӕмӕ йӕ срок куыд фӕзӕгъынц, афтӕ нормӕмӕ гӕсгӕ нӕ уыди. Ме фӕстӕмӕ арвыстуам, мӕн ӕй баивтой. Ӕнӕ уӕлдай, ӕнӕ ныхасӕй. Уымӕн мӕ комбинат, уым уыдонмӕ сӕхимӕ ис, уым, куыд ӕз загътон, афтӕ ветеринарон дохтырӕй хонынц. Кӕсы, кӕсы, уыцы хойрӕгтӕн сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ӕмӕ цас кусын, махмӕ ахӕм быцӕутӕ никуы уыди. Стӕй схъусын ӕмӕ дис кӕнын, мӕнӕ суточный нормы ӕдӕ фӕзӕгъынц бракеражный алы организаци дӕр, алы скъолайы дӕр хӕринаг куы сцӕттӕ кӕнынц, мӕхӕдӕг сӕумӕрайсом бацӕуын, дзы мӕхӕдӕг дӕр ацаходын, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ зонон сывӕллӕттӕ цы хӕрынц, уый. Ӕз куыд скъолайы разамонӕг, афтӕ дзуапп дӕттын сывӕллӕтты мӕн сӕ ныййарджыты размӕ. Стӕй ма дзы сывӕрынц сӕ ӕмӕ суткӕ фылдӕр хъуамӕ уыцы хӕринӕгтӕн мӕн сӕ пробӕтӕ хонынц. Ӕмӕ сӕ акалынц нӕ, уӕд уыдонмӕ пробӕтӕ нӕ уыди, нӕ йӕ зонынц, цӕй мидӕг ис аххос хӕринаджы ӕви доны. Стӕй уыцы хистӕртӕй ахуыргӕнджытӕй, хъомылгӕнджытӕй уыдонӕй уыцы хӕринагӕй ничи ацаходыдта ӕмӕ нӕ уыдон нӕ фӕхъӕстӕ сты. Уый не мбарыд, раст куы зӕгъон, уӕд. Ӕмӕ Хуыцау низӕй бахизӕд, нӕ, уӕддӕр ныртӕккӕ кӕмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый ничи зоны. Жанна, хъуыддаг ма цӕй мидӕг и, уый зоныс, ер Тӕмисчы лагеры турбазӕйы хицау чи, уый нӕ зонын. Ӕз иу фондз азы размӕ куыстон сывӕллӕтты Тӕмисчы лагеры хицауӕй сӕрдыгон улӕфӕн рӕстӕг. Алцыдӕр аразгӕ у хицауӕй. Ома, дӕр хуымӕтӕджы нӕ разамонӕг хицау, лагеры хицау нӕ, фӕлӕ базӕйы хицау ӕмткӕй дӕр. Уый зӕрдӕ куы нӕ рисса, уӕд ӕз дӕлӕ ӕртӕ мӕй бакуыстон, цыппар мӕй бакуыстон, ӕз дӕр дзуапп дӕттын, фӕлӕ фыццаджыдӕр уый хъуамӕ дӕтта дзуапп. Уый иу хъуыддаг, уый йӕ хъуамӕ бӕрӕг кӕна, цы хӕрынц, куыд хӕрынц. Адӕм ӕхца ууылты цӕуынц, мӕн нӕ цыдысты. Кӕд мӕ сӕм ӕз дӕр цыдӕр бар дардтон, уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, искӕй дзыпмӕ нӕ кӕсын, хъуыддаг дӕр мӕ ницы ис. Фӕлӕ уый иу хъуыддаг, мӕ бӕрӕг хъуамӕ кӕна мӕ ӕз цал лагеры уыдтӕн, цал лагеры зонын, нӕ, мӕ мадӕй нӕу Цӕгӕраты Зӕринӕ, мӕ фыдӕй дӕр нӕу, хион дӕр мын нӕу. Фӕлӕ абоны бонмӕ ӕз нырма детский тамискӕй хуыздӕр турбазӕ нӕ зонын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕма уыдзӕнис тагъддӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕстдард хъӕуы. Дӕ куыстуатмӕ, дӕ бӕстыхаймӕ цӕст куы нӕ дарай, куы нӕ йӕ уарзай, куы нӕ цӕрай, уымӕй, уӕд дзы ницы пайда и. Уӕд сыст йӕ уыцы бынатӕй, ма цум дӕлӕ хъугдуцӕгӕн хъомгӕсӕй кус. Уый дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ахӕм бынат аккаг нӕ дӕ. Дыккаджы та ма фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уыимӕ, Ӕртӕккӕ хицау аххос куы фӕкӕнӕм кӕнӕ поварты аххос, мӕнӕ Валентина раст зӕгъы, пробӕтӕ сӕм нӕ уыдис, ӕнӕмӕнг ма сбӕрӕг кӕнын хъӕуы уыцы сывӕллӕттӕн, цы рбахастой. Уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ карчы мардӕй, куыдзы мардӕй, хӕрӕджы мардӕй цы нӕ рбатӕрынц, чипсытӕ ӕмӕ пиццӕтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ, уыдон не мбӕлы. Закъонмӕ гӕсгӕ лагеры территорийӕ КПП-хуыйны Висухины йӕ уырдыгӕй фалдӕр не мбӕлы. Мӕ ныййарджытӕ уый не мбарынц. Дӕ сывӕллон арвыста улӕфынмӕ, цӕмӕй йын хъӕуы чъиритӕ хӕссын, кӕрчытӕ хӕссын, цыдӕр теттӕн тъӕрын. Афтӕ ӕнхъӕлц мусыдӕй мӕн сӕ сывӕллӕттӕ. Уый дӕр ма дзы Ма йӕ кӕнод, кӕд уыл дӕ Стӕй зӕрдӕ ма риссы. ахӕм фарста. Йе рзӕгъӕм лагеры хицау уыдтӕн. Лагеры кулдуарӕй дарддӕр ахизӕн ис сывӕллӕттӕй. Нӕй. Кӕд миййаг сӕхӕдӕг атахтысты исты кафемӕ. Ӕмӕ йӕ тӕмисчы кӕдӕм фӕнды куы атӕхой, уӕддӕр дзы ницы Хӕстӕг дзы ницы. Ницы дзы, ӕппындӕр дзы тӕмисчы ницы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт хӕстӕгдӕр дукани тӕмискӕй ис дола ирон хӕдзар. Мӕ цалынмӕ уырдӕм ныххӕццӕ уой фистӕгӕй, уӕдмӕ сӕ ферох уыдзӕнис ӕмӕ цыдысты уый. Уымӕн ӕмӕ у тынг дард, почти Алагиры. Уымӕн уӕвӕн нӕй. Кӕнӕ сын цыдӕр ӕрбахастой, кӕнӕ та сӕхимӕ цыдӕр скъуынайы кӕнӕ бамбыди, ӕмӕ ма дзы апроб кодтой. Ӕмӕ ма кӕс-ма, ӕрдӕбон Валентинӕ дӕр гыццыл срӕдыди, ома айразмӕ рбаластой ӕхсыр, ӕмӕ йе мгъуыд кӕронмӕ фӕхӕ... Афӕдзы размӕ, ӕвӕццӕгӕн. На, цӕй тыххӕй йӕ Раджы нӕ уыди. Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын? Ацы цаумӕ Дӕуӕн дӕ цӕст ӕрхӕцыди, фӕлӕ йӕ не рбаластой, ӕмӕ чи зоны, кӕмӕндӕр афтӕ ӕнӕцӕстдардӕй баззади. Вӕййы афтӕ, фӕлӕ ӕз иу хатт ма зӕгъын, мах горӕты скъолатӕ комбинатимӕ тынг ӕнгом кусӕм. Ӕмӕ мӕ разамынд чи сты, уыдон дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, ӕппӕт фыццаг хӕринаджы хӕрзхъӕдмӕ уӕ цӕст дарут. Куыд разамонӕг, афтӕ алы адӕймаг дӕр ой нӕ хӕс у, мӕ хъуамӕ бӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй адӕмы сывӕллӕттӕ мацӕмӕй фӕхъӕсты уой. Фаутӕ не вӕрыл скъолатӕн хӕринаг ласӕн ӕмӕ дӕттӕн комбинатыл, фӕлӕ афӕдзы азы дӕргъы дӕр райхъуысти иу афон, ома кӕнӕ кадетты корпусы уыди, кӕнӕ кӕмдӕр ерӕй бӕлвырд нал хъуыды кӕнын, уӕддӕр цавӕрдӕр хӕринагӕй сывӕллӕттӕ фӕхъӕстӕ сты ӕмӕ рынчындонмӕ бахаудысты. Ома, ер афтӕ куы дзурӕм комбинаты тыххӕй, уӕд ныр дыккаг цау афӕдзы мгъуыдмӕ. Нырма уал байхъусӕм Реуазты Анжелӕмӕ, комбинаты тыххӕй цы зӕгъдзӕн, уый, стӕй дарддӕр уӕд ифтонгдзинадыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. В 2021 году в нашей республике сформирован следующий механизм организации питания в образовательных организациях. Через столовые учреждения, то есть сотрудники столовой являются штатными сотрудниками образовательной организации в 128 школах. Через комбинаты питания в 44 школах, посредством аутсорсинга в 32 школах. На начало учебного года у нас 208 образовательных организаций. Ответственным лицом за организацию питания является руководитель образовательной организации. Приказом образовательной организации определяется работник, организующий мероприятие по предоставлению питания на бесплатной основе. С 1 сентября у нас запускается единое меню для обучающихся первых-четвертых классов всех образовательных организаций республики. Это меню составлено с учетом предложений, рекомендаций родителей, детей, руководителей образовательных организаций, медицинских учреждений. То есть у нас будет меню не только для здоровых детей, но и для детей с ограниченными возможностями здоровья. В настоящий момент времени меню Единое десятидневное меню направлено в Управление Федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека по Республике Северная Осетия Алания для анализа и возможных рекомендаций. Вместе с тем, меню разработано не только для образовательных организаций, но и для всех дошкольных образовательных организаций как с дневным, с дневным пребыванием, так и с круглосуточным пребыванием. Я же поэтому поправился. Сывӕллӕттӕн скъолатӕн рӕвдауӕндӕттӕн хӕринаггӕнӕн комбинаты кой скодтой, ӕмӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыд Валентинӕйыл. Фӕбӕрӕг ӕй кодта Анжела, ома ныртӕккӕ ног ахуыры азмӕ уыдзӕн 200 ахуырадон организаци. Фӕлӕ мӕ хъус цӕуыл ӕрдардтон ӕмӕ ам куы адыдӕй афарстаин. Загъта, ома скодтам иумӕйаг меню. Ӕнӕниз сывӕллӕттӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Куыд дӕм кӕсы, иумӕйаг меню сын хъуамӕ уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Раст куы зӕгъон, уӕд махмӕ къуыри иу хатт ӕрбаласынц кӕсаг, иннӕ хатт нӕм вӕййы карчы дзидзайӕ, иннӕ та стуры дзидзайӕ хӕринаг. Ӕрбаласынц нӕм хойраг куыд зӕгъын, Цӕттӕ ӕрбаласынц ӕви Цӕттӕ нӕ, махӕн сӕ скъолайы цӕттӕ кӕнын. Мӕхи скъолайы, 46-ӕм скъолайы тынг хорз хӕрӕндон нӕм ис. Мӕ сӕр дзы бӕрзонд хӕссын, йӕ кусты дӕр афтӕ Багаты Ира. Тынг йӕ мын афтӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ уд дӕтты афтӕ. Ӕмӕ уый куы зона хӕринаг, йӕ хъӕд нӕ бӕззы ницы хуызы, уый сцӕттӕ кӕндзӕнис, мӕ ницы хуызы сывӕллоны раз не рвӕрдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ афтӕ йӕхицӕн йӕ куыстӕн дӕр аргъ кӕна, мӕ искӕй сывӕллонмӕ дӕр йӕхи сывӕллонмӕ куыд кӕсы, хъуамӕ афтӕ кӕса. Уый цӕмӕн зӕгъын, махмӕ уыдис иу сывӕллон, ӕмӕ йӕм уыди аллергия. Ӕхсыры хойраг-иу куыд ис исты ӕхсыры хӕринаг, уӕд нӕ уыди хӕрӕн. Мӕн ницы уыдис, нырма мын ахӕм херцбынӕн Анжелосты радзырдта, уыдонӕн сӕ кой дӕр нӕма нӕ уыди, фӕлӕ уый уыцы сывӕллоны хормагӕй хӕрӕндон, скъолайы хӕрӕндонӕй никуы рауагъта. Цыфӕнды сывӕллонӕн дӕр вӕййа, уыдис-иу афтӕ раздӕр, Мӕ сывӕллӕттӕ ӕххормагӕй басур сты. Уый никуы ӕхцайы тыххӕй уый никуы сдзырдта. Бас кодтой сывӕллоны, мӕ иуӕн бахӕрын кодта. Ӕмӕ иу сывӕллоны, кӕй зӕгъын ӕй, иуырдыгӕй раст у, иннӕрдыгӕй та мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу, фӕлӕ иумӕ зӕгъын фӕнды иу хъуыддаг. Гьер махӕн стыр скъола у, мӕнмӕ 2000-мӕ хӕстӕг ис сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ гьер райдиан скъола у фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ нӕм 800-ӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ ис. Ӕмӕ фыццаг урокӕй урокмӕ куы рбацӕуынц, уже ахуыр куы райдайӕм, уӕд фыццаг урочы кӕронмӕ сӕм уже нал вӕййы, уымӕн сӕ фылдӕр бацӕуынц ӕххормагӕй. Вӕййы дзы ахӕмтӕ ӕмӕ фӕнды сӕ, цӕмӕй уайтагъддӕр хӕрындонмӕ бацӕуой. Уымӕн ма ӕмбарын ӕй, уымӕн ма кӕмӕн йӕ ныййарджытӕ куыстмӕ тагъд кӕнынц, кӕмӕн йӕ бон нӕу, кӕмӕн йӕ къух нӕ амоны. Фӕлӕ ӕз иу хатт мӕ зӕгъын, мӕнӕ мӕ кусджытӕн тынг бузныг сӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ иунӕг сывӕллоны дӕр уыдон нымӕ ӕнӕрӕвдыдӕй, ӕххормагӕй нӕ ӕхца дӕр сӕм куы нӕ вӕййы, ну, ис мӕнӕ фыццаг, куыд зӕгъын, одноразовое горячее питание, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сихор дӕр фӕкӕнынц. Ӕмӕ сывӕллонмӕ дӕр ӕхца куы нӕ уа, уӕддӕр уый иннӕ сывӕллон дӕр ӕххормагӕй нӕ рауадздзӕнис. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагдзинады ӕууӕлтӕм хауы. Сывӕллӕттӕн фаг вӕййы Ёс дыууӕ хӕрды, ӕви ма сӕ фӕфӕндыц дӕр акомдзаг кӕнын? Уӕлдайдӕр ма фӕкурынц. Фӕкурынц, Мӕ мӕнӕ афтӕ загъта, ома нӕ нӕдӕр къаддӕр, нӕдӕр, фӕлӕ сывӕллон иу сывӕллон хъӕуы, иннӕ та нӕ хъӕуы. Уӕддӕр куы баззайа, фӕлтау уый бахӕрӕд, уымӕн ӕмӕ уый сывӕллонӕн пайда у. Сывӕллон алкӕмӕн дӕр йӕ организм алыхуызон у. Зонын мӕ иууылдӕр. Нӕ зонын, ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕз мӕ кусты тынг разы дӕн. Сӕ сыгъдӕгдзинад, сӕ профессионализм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уыдон Уымӕн ӕмӕ дӕхи загъдау, алкӕй зӕрдӕ дӕр сӕ рисы. Оксана, Роксана, абон цалдӕр хатты ныхас кодтам, нӕ ныхас сӕрдӕр ууыл у, нӕ сывӕллӕттыл фылдӕр, сӕ ӕдасдзинадыл, ӕххуыс кӕныныл сын. Комбинат школьного питания сывӕллӕттӕн хӕринаг дӕттӕн. Сымах сывӕллӕттӕн хӕринаг дӕттыны уавӕрмӕ исты цӕст дарудзыстут ног ахуыры азы? Мах межведомственный къамисы уӕнгтӕй уӕвгӕйӕ алкӕцы хабармӕ дӕр дардзыстӕм нӕ цӕст. Хӕринаджы кой куы кӕнӕм, уымӕн ис сӕхи органтӕ, кӕцытӕ куыд отчет Роспотребнадзор. Уыдон кӕсынц. Мах фӕллойад ӕмӕ социалон рӕзты министрад та сӕрдыгон фӕлладуадзӕн компанийыл саразыныл кусы. Уыдон сты путевкӕтӕ, сывӕллӕттӕ цӕмӕй Ӕмӕ сӕ ахуыр азы рӕстӕг дӕр куы фӕдӕттут санаторитӕм? Ӕрбахъуаджы рӕстӕг сывӕллӕттӕм. Вӕййы афтӕ дӕр. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцуды, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр ис гӕнӕн сӕ Ома, уӕддӕр ахуыр азы дӕргъы сӕ фарсмӕ уыдзыстут, нӕ? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аслӕнбег, ды дӕр ахуыргӕнӕг, уӕлдайдӕр ацы сӕрдуттӕ лагеры разамонӕг, ӕмӕ уыцы куыстимӕ афтӕ биноныгӕй сӕмбӕлгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр аиппытыл дӕ цӕст ӕрхӕцыд, бакусын кӕуыл хъӕуы? цӕмӕй мӕнӕ ахӕм цаутӕ мауал цӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн айдагъ Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейӕн йӕ сӕйраг бӕллӕх уый мидӕг и, ӕмӕ цалынмӕ арв ӕрнӕры, уӕдмӕ дам лӕг йӕхиуыл дзуӕрттӕ не фтауы. Мӕнӕ цӕст чи хъуамӕ дара, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы дардтаиккой сӕ цӕст, ацы хъуыддагмӕ дӕр. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма слестгӕнӕн органтӕ сӕ хатдзӕг не скодтой. Цалынмӕ уыдон сӕ хатдзӕг зӕгъой, уӕдмӕ махӕн дӕр нӕ бон дзурын ницы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ дзурын. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсмӕ дзы кӕмӕн кӕцыдӕр сывӕллонӕн ӕрбаластой фароны харбыз. Ӕмӕ бахордтой, ӕндӕрау иннӕ сывӕллӕттӕй. Ӕндӕра иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Кӕмӕндӕр фарон харбыз ӕрбаластой. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сывӕллӕтты дӕр сбӕрӕг кӕнын хъуайд дохтырты мӕ хӕринагмӕ цыдӕртӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ туг дӕр, ну, дохтыртӕ сӕхӕдӕг зонынц. Фӕлӕ ӕмӕ куы дардтаиккой сӕ цӕст куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд чи зоны, мӕ ацы хабар нӕ уыдаид. Дыккаджы ер лагертӕ куы райсӕм, уӕд фароны онг ӕндӕразон фарон лагертӕ нӕ куыстой мӕ ацы ӕнӕхайыры низы тыххӕй, фӕлӕ уыдис ахӕм хъуыддаг, куыд ПДН. Сӕрмагонд иу милиционер хъахъхъӕдта бахизӕн сывӕллӕттимӕ уыдис, мӕ цӕст дардта. Ӕз куы бадзурон милиционермӕ, 02-мӕ, цалынмӕ мӕнӕн опрос скӕной, уӕдмӕ мӕ ферох уыдзӕн, цӕмӕй сӕм бадзырдтон, уый. Ацы аз ахӕм ПДН иунӕг лагеры дӕр нӕ уыдис. Цӕуылнӕ ӕз уый нӕ зонын. Ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, цалынмӕ исты рцӕуа, уӕдмӕ та фӕстӕмӕ нӕм баддзыстӕм ӕмӕ та дзурдзыстӕм, ӕмӕ та зарджытӕ ӕмӕ та чидӕртӕ рӕсугъд ныхӕстӕ кӕндзысты, чидӕр зӕгъдзӕнис афтӕ, уфтӕ, цалынмӕ арв не рнӕры, уӕдмӕ зест дӕр бамбӕрзын фӕхъӕуы, пъамидорты сӕрмӕ дӕр цыдӕр, цӕмӕй сӕр их ма рхойа. Фыццаджыдӕр хъӕуы цӕстдард ӕмӕ дӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнын. Хӕрзхъӕд продукттӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд загътат, цӕстдард ӕнӕмӕнг. Ома, уӕхӕдӕг дӕр хатдзӕгтӕ скодтат, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа цыфӕнды къабазы дӕр, уымӕ хъӕуы цӕстдард ӕмӕ цы куыстыл хӕсты, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнын. Бӕрнон ӕххӕст кӕнын. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр, ӕнӕфыдбылыз ут ӕмӕ ногӕй та фембӕлдзыстӕм.